Bon nochi un bia mas y pabien di Dios cu su dia. Pa nos di Directiva di Centro di Barrio Playa Pabou, semper ocho di maart nos ta un actividad pa especialmente pa hende. Asina caba cu pa basta aña caba Directiva di Centro di Barrio Playa Pabou ariba Dia Internacional di Hende Muhé ta organisa un actividad especialmente pa hende muhénan naturalmente, pero naturalmente mi ta ripara tambe cu e biaha aki tambe tin un par di hende homber tambe a bin acerca. Ta asina cu e actividad mi ta considera como un exito rotundo, e topico tabata echt hopi yamativo, e topico tabata papiamento e herment pa nos desaroyo y pakico e topico awe? E topico awe a bin ora mi ta pensa kico nos ta haciendo cu nos papiamento. Mi ta tende hopi discusion kico nan nan ke bai haci y nan ke bai introduci papiamento na scol y pa mi ta un pregunta ey esey ta e miho? Mi a invita Señora Joyce Pereira, Joyce Pereira a bai den extenso riba e tópiko aki i mi ta kere mi ta satisfecho i mi ta konvensí awor ku papiamentu mester drenta nos skolnan. Esaki di kuantu biaha ta organisá e evento aki riba Dia di Internashonal di Hende Muhé? Mi ta kere esaki ta mas ku diesinku aña kaba konsekutivo. Un biaha e no a bai dor pa motibu di covid pero pa rest tur e biahanan tabata un éxito rotundo y mi ta kere e hendenan ku a a bin nos aktividat di hende muhé nan ta sigui bin tambe pasobra e ta ègt un aktividat no muchu strak e ta hopi habrí na unda tambe tin poesia e biaha aki tambe nos tin kantantenan manera Quincy Hasham y Rocky Franken ku tambe a deleitá e públiko hopi bon mes. Tòg a bai un tiki mas ekstenso riba e partinan spesialmente pa hende muhé, a bai un tiki mas profundo riba e derechonan etsetera pa hende muhé? Bo sa esaki ta bai un tiki riba dje si pasobra ya mi ta kere ku e mester ta hopi konosí kaba kiko tabata kon a yega na e dia aki ku tabata un lucha basta largu. El a kuminsá na diesnuebe sero ocho na momento ku tabatin un welga na Merka na unda e empleadonan den tela y paña a bay den accion. E motibo ta cu nan kier a traha ocho ora, tambe miho condicionnan di trabao y tambe e derecho di vota. E tabata un lucha cu a cuminsa diesnuebe sero ocho y awoki nan a logra cu Nacionnan Uni a dicidi cu pone ocho di maart e dia internacional di hende muhe. Na final meneer Burke tin personanan pa gradisí pa hasi e evento aki posibel? Sigur, sigur, sigur ku si. Ya naturalmente, naturalmente e komishon ku a yuda mi ku e aktividat aki, e tambe esnan ku a duna nos algun regalo ku nos por rifa, ku nos por a rifa awe. Abo tambe tin, no?